Nyob zoo rau tsoom phooj tsoom ywg tsoom niam cov txiv neej hlob txiv yaus sawv daws. Zoo siab lub sij hawm no kuv los tham ib qho xov xwm los yog ib qho teeb meem me ntsis. Ob hnub ib kuv tau muab uas ib qho clip video ntawm tus txiv hlob Pov Txiaj los tso rau peb sawv daws tau saib los txog ntawm qhov uas nws tau saib tus tsawv, hais txog ntawm tus xyab, hais txog ntawm qhov teeb meem uas ib tug kwv tij Hmoob nyob rau sab Thaib teb raug ploj mus lawm los yog raug neeg phem muab coj mus lawm. Txiv hlob kuj yog ib tug uas saib saib tsawv rau txhua leej txhua tus thiab. Muaj coob leej ntau tus kuj teb los yog kuj sau ntaub sau ntawv hais tias puas yuav leej tiag. Rau qhov hais tias hlob kuj saib los mus ces hlob kuj hais tias raws li tus xyab qhia nyob rau ntawm qhov kev ntseeg nyob rau ntawm hlob kev ntseeg, nws kuj hais tias yog tus neeg no tej zaum lawv yuav muab hlawv los yog lawv yuav muab tua lawm. Kuj yog ib qho uas vim yog hlob yog ib tug neeg uas nws tsis txawj ntse li peb xwb, tab sis raws li qhov nws tham cov lus yeej koom nyob rau hnub no, kuv muab tso tawm me ntsis rau peb sawv daws tau saib los yog qhov tseeb tshaj peb mus saib nyob rau tshooj uas TV Thaib. Ces uas kuj zoo siab tsoom phooj ywg sawv daws kuv los tham piav pem me ntsis txawm zoo thiab phem no los peb los sib cog mloog, sib cog saib hais txog qhov uas hnub ib kuv mus saib tsawv ntawm tus txiv hlob nws kuj yog ib tug kuv ntseeg tau tias kuj saib leej kawg nkaus li thiab. Rau qhov nws tau tham rau peb sawv daws tau mloog tau paub hais tias qhov teeb meem li no no ces tus neeg ntawd yuav tsis muaj sia nyob lawm. Ces hnub no kuj tawm qhov clip video nyob rau tshooj Thaib los yog tus kwv tij ntawd nws kuj tau muab share tuaj hais tias lawv nrhiav pom lawv tus neeg lub cev tuag lawm, tab sis raug cov neeg phem coj mus muab tua, thiab lawv muab hlawv tag nrho, muab lub tsev los yog muab ib lub me nyuam tsev teb los yog muab plab yam tsheb mus muab hlawv tag nrho. Lawv tus neeg ntawd nws kuj kub hnyiab tsis tau tag, tshuav ib sab nyob rau yav ntsag ntawd. Ces uas tub ceev xwm nyob rau sab Thaib teb lawv ntseeg tau hais tias yuav tsum yog tus kwv tij hnub ib uas tau ploj mus lawm. Vim rau qhov hais tias ib hmos tag kis thaum lub sij hawm ntawd lawv tuaj ntes tus neeg ntawd tag, ces ib hmos tag kis ntawd lawv mus nrhiav los yog tau ob hnub lawv mus nrhiav tau lub tsheb uas no Isuzu dub ntawd yog lub los mus koj hej los yog lub thauj tus neeg ntawd mus lawm. Lawv mus nrhiav tau lub tsheb ntawd, lub tsheb ntawd lawv tau cov neeg phem tau muab hlawv nyob rau pem roob deb kwv yees li ntawm zos mus rau pem roob li 15 kilomev, thiaj li ua rau lawv tau mus nrhiav txhua txhia qhov chaw los tsis pom. Tiam sis txij li thaum hlob tau saib xyab los yog tau ob hnub los tom qab no, thiaj li los mus nrhiav tiag ces thiaj li pom nws lub cev tuag nyob tsis deb ntawm thaj chaw uas lawv tau muab lub tsheb coj mus hlawv. Thiaj li muab tus kwv tij no coj mus hlawv kuj nrog tsev neeg tu siab thiab khuv xim kawg nkaus. Txawm li cas no los peb cov kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws muaj kev sib zam txim sib xyuam xim. Kev ua lag ua luam no yeej muaj thaum poob thaum tau, yeej tsis raws li lub siab xav, tab sis luag hais tias ua neeg rov taws tuam ntuj, yog thaum koj mus lav tej yam khoom no yuav tau ua siab ncaj ncaj tiag. Yog koj mus lav tau lawm koj los txog zoo thiab phem qhia lub siab dawb paug nyaj yuav tsis muaj dab tsi. Tab sis qhov no kuv kuj tsis tau paub, kuv lam muab tham ua lus paj paws xwb, kuv ntseeg tau lawm hais tias tej zaum muaj qhov tsis haum siab li cas. Cov neeg phem los yog ib yog peb cov kwv tij Hmoob ib yam nkaus xwb, yog cov los mus ua qhov phem rau sawv daws, los yog tus uas los mus tsim teeb meem muab tus kwv tij no coj mus tua mus hlawv. Tam sim no tub ceev xwm Thaib lawv kuj ntes tau ob leeg lawm, lawv ntseeg tau hais tias cov los mus koj hej los yog los mus muab tus kwv tij no tua hlawv li no kuj yog li ntawm tsib leeg, tseem tshuav peb leeg. Tshuav tsis ntev xwb los yog lawv khaj khaj nes hais tias yuav tsum yog li ob peb hnub saum toj no lawv yuav tsum ntes tau, ntes kom tau xwb. Es hnub no kuv los muab tham pem me ntsis rau peb sawv daws tau paub hais tias qhov teeb meem uas hnub i kom hlob Pov Txiaj los yog tus txiv hlob uas kuv mus thaij thaij, nws saib ib tug xyab rau peb sawv daws tau paub los yog peb sawv daws pom hais tias nws yog ib tug saub los yog ib tug uas txiv neeb txiv yaig uas nws kuj saib yam kuj zoo nkaus leej thiab. Rau qhov hais tias nws saib tag li ntawd nws kuj thov thov hais tias kom uas lub ntuj lub teb pab ua rau kom lawv mus pom lawv mus nrhiav kom tau lub cev tus neeg ntawd kom ntes tau no kuj tsis paub hais tias qhov no yog kev npam los yog kev khaum nyob rau ntawm tus neeg phem es nws tsis muaj yeej ces yeej yuav muaj qhov yus mus nrhiav tau yus tus neeg los kuj tsis paub zoo, tab sis kuv lam muab tham qhia tso me ntsis rau peb sawv daws tau paub hais tias tus txiv hlob no nws kuj saib saib tsawv tas li no tau ob hnub no, lawv kuj los mus nrhiav tau lub cev ntawm tus kwv tij nyob rau sab Thaib teb, nws lub cev lawm ho muab tso li cas rau li cas ho zoo li cas, ces kuj zoo siab rau peb tsoom niam cov txiv txhua leej txhua tus uas peb los saib los yog los koom kuv, vim rau qhov hais tias kuv tau muab tso me ntsis no ces yog kuv tsis muab tham no ces kuj yog ib qho mus lawm ntsiag quj tsis paub tsis hnov moo rau txhua leej txhua tus uas xav paub hais tias puas yuav tseeb los tsis tseeb los txog qhov txhais nyob rau ntawm tus txiv hlob no. Ces kuj zoo siab tsoom phooj tsoom ywg sawv daws, peb los mus saib ib qho video me me uas ntawm qhov teeb meem uas Thaib los yog tej nom tswv Thaib lawv kuj yog qhov mob siab rau, lawv kuj tuaj mus no kev soj ntsuam los yog mob siab rau lub luag hauj lwm ntes kom tau cov neeg phem. Hnub no lawv kuj ntes tau cov neeg phem lawm tiag. Qhov no kuj yog ib qho teeb meem uas ua rau peb sawv daws kuj yog muaj kev ntxhov siab nyob rau ntawm peb tsev neeg hais tias kev ua neeg nyob no tsis muaj kev sib zam txim ntawm tej nyiaj txiag xwb ua rau muab tib neeg los mus tsim txom theem txog txoj sia. Kuj yog ib qho kev peb tib neeg no tus lub siab yuav zoo li cas los kuj muaj thiab. Kuj zoo siab tsoom phooj ywg sawv daws kuj lam muab tham tham, qhov yog los kuj ho khaws cia saib. Kuj vam hais tias peb tsoom phooj tsoom ywg los yog cov niam cov txiv, cov ua tub lag tub luam, tsis hais luam loj luam me, qhov yog thiab qhov tsis yog no los kuj sawv daws kuj xyuas qhov tseeb, txhob ua kom muaj teeb meem. Tsis yog hais tias koj ua zoo koj lub siab xwb es koj yuav dim dawb. Koj ua zoo koj lub siab yeej yuav tsum muaj lwm leej lwm tus los yog txoj cai, muaj nom muaj tswv, muaj lub ntuj lub teb luag pom txog luag yeej tsis zam txim. Koj yeej khiav tsis dim, koj yeej zam tsis dhau. Qhov no yog ib qho teeb meem ua rau peb sawv daws yuav tau cheem yus lub siab tiag tiag. Hais txog ntawm nyiaj txiag txhua leej txhua tus yeej ntshaw thiab yeej mob siab tshaj plaws, tab sis hais txog ntawm txoj sia, txawm muaj nyiaj npaum li cas los yuav tsis tau yus txoj sia rov qab. Ces hnub twg koj txoj sia tu lawm yeej kawg pab tsis tau. Qhov no yog ib qho ua rau peb sawv daws yuav tau xyuam xim los yog yuav tau muaj kev sib hlub sib zam txim. Txawm koj ua dhau zog los zam txim rov qab pib dua, mam them tej nuj nqis tom qab, qhov ntawd kuj tsis lig. Rau qhov hais tias yog yuav ua li no no ces koj ua zoo koj lub siab, tej zaum nws muaj qhov cuav xwm koj yuav dhia tsis dim, koj yuav zam tsis dhau. Yuav muaj ntau tsav ntau yam los cuam tshuam nyob rau ntawm koj tus kheej. Es hnub no kuv Npun Mis kuv lam muab tham me ntsis rau peb sawv daws tau paub thiab tau hnov hais tias txog qhov xov xwm uas los yog qhov teeb meem uas hnub i ib tug kwv tij tij laug nyob rau sab Thaib teb, nws tau thov kom kuv pab saib ib tug tsawv los yog saib ib tug xyab nyob rau ntawm tus txiv hlob no, vim yog txiv hlob no nws kuj saib saib ntau leej ntau tus rau tej niam tej txiv ntau xyoo dhau los. Peb kuj tau muab tso tso hauv tej YouTube ob peb ntu ob peb qho, ces kuj muaj muaj ob peb qho kuj qhov leej li cas los kuj muaj, qhov tsis leej kuj muaj thiab. Peb ua neeg nyob kuj tsis pas xav caj li cas thiab, tab sis kuj pom qhov tseeb hais tias muab tso rau peb sawv daws tau paub hais tias lawv kuj nrhiav tau lub cev ntawm tus kwv tij nyob rau sab Thaib teb lawm, vim yog muaj neeg phem coj mus lawv kuj muab tua, kuj koom los yog kuj zoo nkaus li txiv hlob Pov Txiaj lo lus hais tias lawv coj mus tua lawm na. Ces hnub no kuv thiaj li rov qab muab tham qhia rau peb sawv daws kom sawv daws ho paub hais tias txiv hlob kuj hais tej lus kuj tsis pov tseg. Ces hnub no kuv thiaj muab qhia rau sawv daws kom tau paub tau muaj kev nkag siab tias Yog ho leej twg ho muaj qee qhov hnyav siab yam yus tsis paub no los lawv kuj yog niam yog txiv, txhob ua siab deb ho mus saib saib, tuaj saib saib los yog tuaj sib noog sib qhia es kom txiv hlob pab saib saib rau sawv daws saib puas dim txoj kev nyuaj siab los yog kom pom qhov tseeb. Yus mus nrhiav li tej niam tej txiv tau hais tej lus tseg, saib puas muaj qhov yuav ua no kaj siab li cas los yog kom lub siab nqig. Es kuj zoo siab tsoom phooj tsoom ywg tsoom niam cov txiv txhua leej txhua tus, kuv Npun Mi kuv lam muab tham ua lus pab pawm los yog tham me ntsis rau peb sawv daws tau mloog, tau paub hais tias txiv hlob nws saib ib tug tsawv zoo li cas, tab sis hnub no qhov teeb meem lawv mus pom zoo li cas. Ces uas muab piav piav kom peb sawv daws ho tau sib nkag siab paub txog hais tias hnub no muaj tshwm sim li qhov hlob Pov Txiaj tau tham ib los rau peb sawv daws tau mloog. Vim muaj coob leej ntau tus kuj sau ntaub sau ntawv tias puas yuav leej tiag. Kuv ntseeg tau tias tej qhov kuj leej thiab, tej qhov kuj thab maj das los yog kuj nyob rau ntawm yus kev mob siab nrhiav los yog tej niam tej txiv lawv kuj ntseeg raws li ntawd ces yuav tau saib raws li qhov lawv ntseeg los yog lawv ib txwm tej laus poj koob yawm txwv lawv coj noj coj ua luag qhia los mus li cas rau li cas yuav saib raws li ntawd thiab. Ces kuj zoo siab, peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm niaj lwm zaus, ua tsaug ntau tsoom phooj ywg sawv daws.